Felicitazione. Per fà e felicitazione ti ci vole dui fogli di cartuncellu di dui culori, un cultellu è un cutter, e trisore è una pistola à incolla. Piega u fogliu in dui. Cù a mina nera disegna fronde contr'à a piegatura. Si pò fà frundarelle è frundone. Cù u cutter taglia e fronde, da ch'elle ùn si stacchinu di u fogliu. Attenti à seguità i cuntorni, a t'aghju digià detta, ùn andà al di là. Tacca a carta da a forma tufunata da dalli u rilevu. Cù u cutter è a riga taglia una strisciarella fine in a piegatura di a carta è cacciala da lascià u spaziu biotu. Torna à dà u rilevu à ogni fronda. Cù a colla, appiccica u fogliu di culori cù e fronde in rilevu annant'à a carta bianca. Taglia una striscia di modu bellucciu. Ci vulerà à appiccicalla annant'à a cartulina. È tandu ci scrivi: Felicitazione! Hè bellu, nè? Avà tocca à tè.